عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين سيدنا وعظيمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. أيها الحاضرون رحمكم الله، alhamdulillah. Asokkor bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka Allah. Ghi' lagghu bâjâ mangkèn, Allah Ta'ala aghuliyaghi bhâdhân kaulâ sadhâjâ akompol neng sala sèttong dhâlemma Allah, è Masjid Agung ka'dinto, dalam keadaan sehat wal afiat. Amin. Tamba polè kalabân rosaghi pangajiyân sè malap mandhâr sadhâjâna ka'dinto dhâddhiyâ tambâna kabhungaan bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Amin. Paghi' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat sareng salam bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngatorraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dâ' ka sadhâjâ kaluwargana, polè sahabat-sahabat. Ayyuhal hadirun rahimakumullah wal hadirat rahimakumullah. Mangkèn ampon maso' bulân Sya'ban, tapè suasana mangkèn ghi' masih bânnya' mi'raj. Insyaallah kaulâ sampè' tangghâl 10 nèka Isra Mi'raj. Yang paling mandhâr karadduwân ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karadduwân ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ayyuhal muslimun wal muslimat rahimakumullah. Maèmot polè kaulâ sholat. As-shalah, as-shalah. Dâ' ka abâ' dhibi' jhughân dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Karena è detik-detik terakhir Rasulullah nèka tinggal omor, èparengngaghi kassa' Rasulullah dhâbuna, "As-shalah, as-shalah, as-shalah." Ketika pikiran ka ommat tako' ngèntèngngaghi ka sholat. Lambâ' bâdâ sèttong orèng nèka nyamana Habib Ahmad bin Umar bin Sumit. Nèka adhâbu, "A'til hasanah kalban aw hirran, wa la tu'tiha ghati'as salam." Aparènga sampèyan kabeccè'an, ka patè', ka kocèng, ta' anapa, ta'. Tapè jhâ' arèng-parèng ka orèng sè ta' asolat. Karena arèng-parèng ka binatang nèka tamaso' èpakon jhughân sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akadhi kaulâ nerrangngaghi ka sampèyan, orèng nèka èngkang ka sholat, bânnè ghun èkabâji'i bân Allah, bânnè ghun ta' èkasennengngè bân Rasulullah. Tapè setiap orèng tatemmo bân kita, mon kita ta' sholat nèka, masompek orèng. Masompek orèng. Bahkan bu-obuwânna sampèyan mangka udah ta' betah neng roma. Adâna carètana sè onta, mungkin satengnga bulân è adâ' kaulâ dâteng ka sampèyan. Dhimèn nèka bâdâ seorang waliullah, bânnè rajâ nèka, nyamana Syekh Abdurrahman bin Abdullah bin Faqih. Syekh Abdurrahman bin Abdullah bin Faqih nèka top ka'dinto, terkenal, viral ka'dinto kabâliyânna. Di antara keistimewaanna Abi Abdurrahman bin Abdullah bin Faqih ka'dinto, manabi orèng lèbât kassa', ompamana terro onènga, pasèra terro kennala, kassa' pèra' èkala' lampadda sokona orèng ghânèka, èkala' jalan nèka sapanèka, pas èsèyom kan, posonè, nyamana pasèra, bin pasèra, dâri ka'emma, ka ka'emma, kassa' onèng betul. Dâri hebatnya. Lah, namong Syekh Abdurrahman bin Abdullah bin Faqih ka'dinto pernah sèttong saat maso' penjara. Rèngkes carèta, samponna kalowar dâri penjara, bânnya' orèng nyapo. Pegghel orèng-orèng nèka, jhâ' pandhika èkennal orèng rajâ, bâlina Allah, pastè pamaso' penjara. Dhâddhi masyarakat kassa' ta' tarèma. Apa kasala'anna? Akhèrra mator, "Napa kèra-kèra kasala'anna panjhennengngan biyân nèka? Bisa sampè' sampèyan èokom?" Ternyata beliau nèka jawab, "Arèya bânnè kakalèrona pa-sapa. Arèya kakabbhi kakalèrona sèngko'," sanèka dhâbuna. "Karna sèngko' rèya andi' pembantu, ènthèng dâ' ka solat, pas sèngko' tidak tegas ka pembantuna sèngko'. Dhâddhi sayyidina ollè teguran dâri Allah Ta'ala kalabân cara rèya." Nèka dhâbuna Syekh Abdurrahman bin Abdul Rahman. Nemmo bhâi sè dhâddhiyâ napa okoman ka abâ', manabi orèng nèka ta' solat. Artèna okoman nèka dhunnya akhèrat, bâreng mon ta' solat. Bânnya' ka'dinto hadis-hadis. Manabi sampèyan lambâ' pernah ngèdhing, mungkin mèreng ghi' kana', orèng mon matè nèka èpakadhung è kobhurân. Nèka buwân, bâdâ hadis carèta. Èpakadhung. Bâdâ sèttong olar nyamana Suja'un Agra. Nèka sè mènthonga sampèyan mon kaulâ mon ta' solat. Sampè' nyellet ka'dinto dhâddhi pèttong 7 hasta ka dâlem tana. Pètto' nèka nyellet. Nyongop pathok polè terros sapanèka. Nèka è kobhurân. Pas è dâlem kobhurân orèng nèka, kaulâ sè maca bânnè mon ta' solat, mon ènthèng. Ènthèng ka solat. Ta' solat, ta' odi' sè mator. Orèng mon ènthèng ka solat è kobhurân nèka, sè dâlem hadis ka'dinto, ka'dinto sè èkoca' èlampè' bân kobhurân, ongghu-ongghu. Bhender aja. Èlampè' bân kobhurân bâdâ hadis ka'dinto. Sampè' napa nyamana? Pinggang sè kanan bân sè kajâr nèka katemmo. Karowan kan nèka. Tello' è dâlem kobhurân okomanna ghânèka, sè nomer duwâ', sè nomer tello' apoy. Nèka bâdâ apoy, laju aghentang ka apoy, dhâddhi mèreng ka kanan apoy, ka kajâr apoy, terros apoy ghânèka ngobbhâr. Nèka orèng ènthèng ka solat. Dimangkana kita perhatikan solat nèka, abâ' dhibi', keluargana abâ'. È dhunnya, è dhunnya bhâi solat terros. Napa? Mon ta' ènthèng ka solat nèka orèng du'ana ta' katarèma. Ta' katarèma. Mon è masjid sabbhân Jum'at bâdâ du'a, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat." Sampèyan ènthèng ka solat, ta' maso' sampèyan ka du'a nèka. Padahal kassa' "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat." Adu'a cara nèka èpakon bân Kanjeng Nabi, "Ya Allah, sapora'aghi orèng Islam, lakè' otabâ binè'." Sampèyan ta' maso' ka catetan nèka, ka du'a nèka ta' maso'. Manabi ènthèng ka solat. Mangkana mon cara kaulâ, mon cè' pèkkèra solat malem, ya, mungkin solat lèma bâktona ènthèng. Solat malem, sobbhuna ta' kèta. Anu, ana' solat malem, entar serius sih. Jadi apa? Solat malem. Mangkana mana solat malem, pamèpèt sakalè. Pamèpèt. Ta' mon Syekh Abdul Qadir Jailani kan sakola maca, "Mundzu arba'ina sana usalli subha bi wudu'in isya." Syekh Abdul Qadir Jailani kan andi' kebiasaan, abit 40 taon asolat sobbhu ngangghuy wudu'na sè isya. Dhâddhi, ta' sarè, bisa jârèya sampèyan mon kaulâ bilâ bhâjâng sakonè', palèng sè lebbi tahajjud dua rakaat, empat rakaat. Pon ngèrèng, pon èlang, itu toju' lagi. Abdul Qadir Jailani kan sampè' mon ngajhi para rabu, manjheng soko salajur. Manjheng soko salajur. Napa? Tako' kalèddhâ. Karena mon talèyèr sakonè' ngèdhing sowara, sènga'. "Ma khuliqta lin naum," bâ'na mon sèngko' èkaghâbây bânnè onto' tèdung, ngèdhing sowara cara ghânèka. Sampèyan ghulâ cè' ngantos sowara, pon aobâ dhibi' laju, ta' kèra bâdâ sowara kan ghulâ. Dhâddhi, ghânèka istimewa mon mereka-mereka ghânèka. Kita orèng ta' èjhek-jhek Abdul Qadir Jailani nèka, kita nèka mau saya kentok, aku napa? Ayyuhal hadirun wal hadirat rahimakumullah. Juga è dâlem hal-hal sholat yang perlu diperhatikan. Kadhâng bâdâ orèng acaca, "Bârâmma yâ mon ka Mekkah, aro ta' maca bismillah?" Èngghi kan? Mon asolat Isya imamma. Sampèyan cè' parowet masalah ghânèka. Ghânèka jhughân bâdâ hadis. Mangkana bâdâ sèttong orèng dâri orèng-orèng kabârâ'ân kalambâ' mator ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Halil basmalah ayah minal Fatihah?" Ya Rasulullah, napa bismillah nèka tamaso' ayat dâri Fatihah? Pas Rasulullah adhâbu, "Na'am, hiya ayatun minha." Iyâ, jârèya sabâgiyân ayat minha. Tamaso' ayat dâri Fatihah. Iyâ, tamaso' ka Fatihah. Walakin, dhâbuna Rasulullah, akan tetapi, la tubtilu sholata tarikiha, tapè ta' bhâtal jhâ' sholatta mongghu orèng sè adhâddhiyâghi, sè adhingngaghi bismillah, maksudnya ta' maca bismillah, ta' bhâtal sholatta. Karena kalau kadang masalah ini kami ribut. Di pada-pada. Terros polè ta' kala pentingnga para rabu, è dâlem pembacaan masalah sering sampèyan mungkin jhughân ngèdhing, mèreng orèng asolat. È nalèkana maca Fatihah bâdâ maos sè biyasa kita ngèdhing, sè biyasa mèreng, bân biyasa kita gunakan kalimat ka'dinto, "Maliki yaumiddin." Mana lanjut? "Maliki yaumiddin." Tapè bâdâ jhughân "Maliki yaumiddin." Artèna malikana nèka mandhâr, "Maliki yaumiddin." Sè kamma sè bhendher, padâ bhendher. Mala al-ashah "Maliki yaumiddin", sè palèng kowat dhâsarra nèka, sè palèng sohi, sè bhendher mala "Maliki yaumiddin". Biar kaulâ bânnya' ngangghuy "Maliki yaumiddin". Mangkana palèng saè manabi kita ngèrèng Habib Ali Al-Habsyi, Sohibul Maulid, sè ngarang Maulid. Assa manabi asolat, raka'at pertama maos "Maliki yaumiddin", lajeng raka'at keduana "Maliki yaumiddin". Padâ èyangghuy. Anapa polana? "Maliki yaumiddin" sè pandâ' nèka lebih banyak dipakai bân Rasulullah. Maliki dipakai jhughân bân Rasulullah, tapè huruf bân kalebbi, bâdâ alif bân. Dhâddhi berarti kalabân lebbina huruf atamba ghânjhârân. Karena sèttong huruf sampèyan kaulâ. Ghânjhârân 10 para rabu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem solat. Mala manabi abhâkta solat, èpon Imam Ali, per huruf 100 ghânjhârân. Imam Ali bin Abi Thalib. Dhâddhi, padâ lerres. Dhâddhi, manabi molaè mangkèn padâ ngangghuy ta' napa. Maliki yaumiddin bân Maliki yaumiddin. Dhâddhi, sè serrèng ngangghuy èghuna'aghi bân Rasulullah nèka Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin ka'dinto serrèng jhughân kèng asandhingan sè pandâ'ân, tapè bâdâ tambâ'ân huruf, berarti bâdâ tambâ'ân ghânjhârân, palèng bhunten 10 ka'dinto tambâ'ân ghânjhârân. Jhughân è dâlem masalah al-musalli jalisan fit tha'irah. Sampèyan bân kaulâ serrèng, mungkin bâdâ sè nompa' pesawat, ka'dinto, asolat, solat toju' biyasa. Dan nèka kodhu ghântè'è. Sampèyan mon lèpa' kodhu ghântè'è. Karena napa? Sampèyan asolat toju'. Padahal sampèyan bisa manjheng. Sèttong. Nomor dua, solat toju' sè sampèyan bân kaulâ ta' sojud ongghuwân, kèra cara nèka. Ta' kajungkèlan pesawat abidu nèka. Dhâddhi, kassa' polè ta' sampornana manabi asolat è pesawat. Kadhâng pesawat nèka abidu. Sampèyan abidu pon kiblat jhughân. Mangkana kassa' asolat sampèyan bân kaulâ ngormat bâkto, tapè kodhu ghântè'è. Namong manabi bisa samporna solat, aruku' bisa, asojud bisa, nèka ta' anapa ta' ghântè'è. Tapè bâdâ sè adhâbu, pagghun ghântè'è. Dhâddhi bâdâ dua pendapat, bâdâ sè soro ghântè'è, pagghun ta' anapa ta' ghântè'è, polana mon lengkap. Abit bâdâ bis, mana bis nèka bâdâ kennengngan lambung nèka. Dhâddhi kan, supir apa nafal bâktona anu, "Ayo, salat, salat." Teppa' ka sè supir Hidayat biasana. Tapè ta' ca'-ngoca' laju mon sè ta' Hidayat nèka laju pèra' ngakan. Marè makmumma apa aja, ongghâ, kèya ngene kan. Nèka untuk è dâlem ennem dan ngormat bâkto. Hal polè yang tidak kalah pentingnya ka'dinto, sering terjadi di antara kita, suara keras kalabân bacaan È nalèkana orèng asholat, nèka aghânggu. Dhâddhi sampèyan mon ngajhi, fokus ngajhi. Tapè bâdâ orèng asholat, ènè'è ngajhina. Ènè'è. Sowarana pakènè' nèka. Aghânggu. Hokomma. Wal bocor ngajhi, tana, apa pun terjadi mana-mana orèng aghânggu. Haram hokomma kita mengganggu sampai arosak itu. Yâ, orèng mon kellassa sampèyan mengko udah malarat sè konsentrasi, yâ, tambâ èghânggu bân sowara-sowara. Ah, tambâ terjelitan. Èngghi. Mangkana jhâ' na kaulâ, sampèyan, karena kaulâ sanèka bilânna, Kanjeng Nabi nèka asholat, sampèyan bân-bân apa? Jhâ' nèko, sampèyan. Jhâ' Kanjeng Nabi ampon berarti ollè. Sampèyan onèng. Rasulullah nèka, nyebut kamiran. Nèka è dhâlemmanna tapangghi bân Allah Ta'ala. Nèka Rasulullah napa merasakan nikmat musyahadah. Nikmat è dhâlemmanna Rasulullah ngolatè dâ' ka Allah Ta'ala. Sè kamma nikmat ka'dinto tidak pernah Rasulullah rasakan seumur hidupnya. Nikmat ongghu Rasulullah è bâkto ghânèka. Sampè' Rasulullah nèka ta' kasokan polè mon nyèngla dâri Allah Ta'ala. Tapè napa dhâbuna Allah Ta'ala? "Allah, bâ'na bân engko' èotos dhâddhi rahmat ka sakabbhiyânna alam." La cara rèya ra dhâbuna Allah Ta'ala, "Nikmat è dhâlemmanna bâ'na atemmo bân engko' satèya rèya. Engko' ajhânjhi èparèngaghi bân sèngko' ka bâ'na è sabbhân-sabbhân bâ'na asholat." Mangkana Rasulullah nèka mon asholat, para è dhâlem dhâbuna, "Engko' andi' hobi tello'an, sennengngan tello'an." Sala sèttong è antarana napa? "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Ngalècèr aèng mata sèngko' è bâkto asholat. Nèka hobina Rasulullah. Anapa polana? Èngghi polana Rasulullah nèka mon asholat, bânnè seolah-olah dilihat, seolah-olah melihat dâ' ka Allah, bhunten. Tapè pajhât èpangghi'i bân Allah Ta'ala, karena bân Allah Ta'ala jhânjhi. Dhâddhi saèngghâna padâna bilânna kaulâ carèta Rasulullah nèka asholat, "Wa huwa hamilu Umamah binta Zainab." Nèka hadis Imam Bukhari bân Muslim. Polana orèng mangkèn nèka tanya, "Nèka Bukhari napa Muslim?" Ah, nèka. Kan cara adâ' perawi hadis polè. Sila tanya ki sapa Bukhari, ta' onèng, ta'. Dhâddhi, nèka hadis riwayat dari Imam Bukhari Muslim, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hamilu Umamah binta Zainab. Rasulullah nèka salat ngembat bâjâna. Bâjâna, nyamana Umamah, pottrana Sayyidah Zainab, ngembat kompoyya. "Wa idza sajada wada'aha." Dhâddhi Rasulullah nèka mon sujud sabâ. "Wa idza qama hamalaha." Mon majeng, èkala' polè, mondhut polè, èghibâ polè, èbâ polè. Nèka malah hadis nèka riwayataghi Imam Bukhari. Manabi mènorot Imam Muslim, Imam Muslim nèka adhâbu, "Wa huwa ya'ummun nas fil masjid." Èla cara ghânèka Rasulullah teppa'na ngimami masjid, sampèyan betul. Jangan sampai mengambil kesimpulan, "Ih, nang ngèrèngnga Kanjeng Nabi, jhâ' Kanjeng Nabi ngempon." Ma' ta' èngghi. Tambâ sal-sal sampèyan, jhâ' sampèyan nèka sè la ngoca', sampèyan ta' abân-abân, pon bânnya' sè ampon ka sampèyan. Dhâddhi bâkto sholat nèka, dhâddhi mangkana pon ta' osa nyarè cara ghânèka, karena sè Rasulullah nèka tekka ana' kassa' pon èpangghi'i bân Allah Ta'ala. Laèn, pon. Dhâddhi mon bâdâ orèng aghânggu kalabân bâcaan nèka hokomma haram. Napa polè sè aghânggu nèka HP. Dhâddhi orèng ca-maca rè rajin aghânggu orèng salat nèka hokomma haram. Napa polè pas sè aghânggu HP. Mangkana HP nèka mon sampèyan pèkkèr-pèkkèran tako' bâdâ orèng nelpon, padhiyâ. Iyâ, silent nèka pon, getar, biasa. Dhâddhi, anu, dhâddhi nyaman, ta' aghânggu, ten. Nah, nèka. Kaulâ pernah sèttong sa'at, Allah yarham, pernah ngateng ghâlâmor, ta' nyaman, kalau sè nyebbhut ta' nyaman. Ustaz juga nèka, ghi' akrab bân kaulâ. Kaulâ salat jenazah. Imami salat jenazah. È Molo'an. Huh. Amonyè HP-na pon bânnya' sampèyan. HP-na pon HP, anu, pon HP. Mon Android nèka nyaman monyèna ka kopèng. Aduh, aghânggu. Kaulâ ta' apang rassa sampè' atakbir lèma kalè. Atakbir bâkto kan ka salat jenazah. Dhâddhi marè kaulâ, ma' bâdâ neggur ka kaulâ. Masè au bafaham. Sabâb mon Syiah, paham Syiah. Nèka takbiran lèma kalè, mana salat. Syiah. Masè au baka Syiah. Kaulâ ghellâ' bân. Ta' ngèdhing monyèna HP. Oh, ngerti ta' ngèdhing. Arowa sè aganggu jâ' ta'. Tapè ta' anapa, ten, mon lebbi dâri pa'-empa'. Salat jenazah nèka takbir ta' anapa. Karena kaulâ pernah maca sèttong saat Rasulullah nèka asolat jenazah sahabat Abu Salamah. Nèka semma' sara ka Rasulullah Abu Salamah. Ka'dinto Rasulullah è bâkto salat jenazah atakbir sangang kalè. Sampè' sahabat rè-marèna mator, "Panjhennengngan pura takbir sangang kalè, Rasulullah. Maksodda polana biyasa pa'-empa'." Engko' sajjhâna terro 100 kalè. Maksod atakbir. Karena tekka' 100 kalè engko' atakbir kaangghuy Abu Salamah rèya mana salat sajjhâ. Pantes narèma Abu Salamah, karena orèngnga cè' baikna. Tapè engko' sè èpèkkèrè bâ'na sanèka. Dhâddhi kalabân dhâsar ghânèka kaulâ ta' napa, to. Tapè mon sangaja, jhâ' pas laju maonèng-onènga, nèka rajâ dhusa, kodhu bânnya' takbir ampon. Sampèyan jhâ' wa-matowa, ta' bisa, to, nèka. Laèn riwayat, nèka. Dhâddhi, mangkana, padhiyâ mangkè nèka. Ayyuhal hadirun wal hadirat rahimakumullah. Dhâddhi, è dhâlemmanna salat nèka diperhatikan para rabu, tamaso' wudu sampèyan. Kaulâ pernah mangkèn kètab bâdâ orèng ngala' wudu, è dinna' bâdâ orèng ngala' wudu abâk towa, sè è dinna' nèka è kananna ngodâ, yâ. Napa sè orèng sè awudu sè towa nèka? Obu'na ta' èbâccaè. Ta' èbâccaè, ta' èbâccaè. Tanya'aghi, "Bâh, sampèyan ma' ta' èbâccaè?" "Ta' arapa jâ', Cong, arèya hokomma sonnat." "Bâh, bhunten, ka'dinto wajib. Sampèyan sanapa taon sacara ghânèka jâ' pon na'-kana' sè ngodâ nèka? Ghânèka è Al-Qur'an èpakon. Wamsahu bi ru'usikum. Sebagian dari kepala, sakonè' bhâi. Sè sonnat nèka manabi èbâccaè sadhâjâ. Sanapa taon bân sè ta' mèccaè obu' nèka wudu? 25 taon. Mungkin bân kodhu èolangè ghânèka 25 taon, ngalèyaghi lèma' ghânèka. Lha ghânèka biyar mangkana wudu sampèyan pateppa', salah. Ta' tao atanya para rabu, jhâ' dus-todus. Malu bertanya sesat di jalan. Kalau sesat di jalan, ndak bisa pulang, kan? Mungkin, kan? Nah, ini kan. Pentingnya wudu, molaè dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awudu nèka è dhâlem kètab Taurat èsebbhuttaghi, ca'èpon Ka'bil Ahbar, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu ka Nabi Allah Musa, "È Musa, mon la Muhammad otabâ ommaddhâ Muhammad rè awudu è dhâlemma sabbhân-sabbhân asolat wajib, maka tiap cap-cap dhâri cap-cap wudu'na Muhammad bân ommaddhâ jârèya bân sèngko' èghâbâyyaghi sèttong bengko neng è sowarghâ kaangghuy orèng jârèya." Tiap cap-cap. Nèka istimewa. Polè pabiyasa awudu, biyân tekka'a ta' asolatta, tekka'a napa nyamana, asarèna. Ta' napa, to. Kaulâ jhâ' rèng tadi mon keluarga, Bib, tanpa ta' sèddhing, ta' napa, ta' bhântal, ten. Pokok jhâughâ, mon pèra' ta' sèddhing, ta' napa, ten. Dhâddhi, artèna, dimaklumi mon kan, mana jhâ' rèng apolong terros asarèna. Dhâddhi, èka iyâ, ta' napa, ten. Malah mon orèng asarèn, dan kabâdâ'ân wudu, èyadhini bân Allah Ta'ala, errohna kaangghuy ngènom è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polè sè terakhir, serrèng kaulâ madhâpa' ka sampèyan, pessenna Allah Ta'ala ka Nabi Musa, "Tawadda' ya Musa, pabiyasa bâ'na awudu, Musa. Fa in asabaka syai'un, mon sèttong sa'at tèbâ dâ' ka bâ'na sèttong musibah, wa anta ala ghairi wudu, sementara bâ'na ta' andi' wudu, fala talumanna illa nafsak. Bâ'na jhâ' nyala'aghi pa-sapa, sala'aghi abâ'na dhibi' bâ'na." Nèka. Berarti orèng mon awudu nèka bâdâ è dhâlem perlindungan Allah, èraksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè bisa èpadhâpa'. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير هدي سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بحرمة الفاتحة. ولا الضالين، آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.